es que no me gusten los demás. ¡Los martillos! Jonah gustar cuando comenzar vacaciones. 2 semanas completas sin clases. ¿Cómo va a sobrevivir Ocelus? No lo sé, tú dime. Ahorremos tiempo y vamos al grano. Digan quién lo hizo. Yo jamás haría algo así de espantoso. ¿Neta me lo juras? ¿Y Ocelus? Es tu turno. ¡Tengo miedo! Y se apoderó de todo el territorio dragón. Y obligó al señor dragón a vivir en el frío, tal como ella vivía. ¡Adoro los finales felices! ¿Y? ¿Dijiste que fuiste tú? ¿Qué? Para nada. ¿Por qué les diría eso? ¿Por qué tú vives en Ponyville? Quedarte aquí en vacaciones no es la gran cosa. Escuela de amistad. Ser buen lugar para que Pony pasar festividad Pony. Vaya, no encuentro fallas en su lógica. Estás bromeando, ¿verdad? Supongo que ninguna confesó. Directora decir que esperar aquí. Ya valió madres entonces, Ya valió, ¿escuchaste, pinche dinosaurio? Ya valió verga. Valió verga. Tal vez cambien de opinión acerca de enviarnos a casa. ¿Por qué lo harían? Acéptenlo, no saldremos de aquí. ¡Por un demonio, lo que faltaba! Bueno, al menos puedes estar con tu familia. No, porque yo no tengo familia. ¿Y qué hay del abuelo Gruff? Solo es un hombre. Realmente no es abuelo de ningún grifo. Sentía que no pertenecía a Griffonstone. ¿Así que no fue Ocelus? Y dale con eso. Pero igual vas a tener que compensarlo y quedarte en vacaciones para lecciones de amistad extra. Sin compañía. Yo me quedo con él. Yo también. Jonah quedarse también. Yo me quedo. ¿Qué? Está bien. Supongo que la festividad Pony no puede ser tan mala. Al fin vas a saber cómo es pasar el día de la fogata con amigos que te quieren de verdad. Ella es la persona más pura y más buena que he conocido nunca. ¿Vale? Oigan, esto me recuerda a una excelente historia. La vez que casi derramé jugo de uva sobre el sofá blanco. ¿Y tiene un final deprimente? Yo no creo que las historias Pony funcionen así. Pues sí, güey, no mames. ¿Galus querer que Jonah trenzar plumas? Paso. El día de la fogata llegó otra vez. Se acabó.